long live, white tape long live, white tape long live, TW long live, TW long live, BJP কাবিনেট সিস্টেমের মতো খাবার খুবাইলাম সব, BJP কাবিনেট খাবার খুবাইলাম সব, BJP কাবিনেট সিস্টেমের মতো ফাইন্যান্স খাবার খুবাইলাম সব, বাগরা long live, মহারাজা, মহারাজা। Faisa pajak aba lumpung molsom kami aro jara tangnai jotono molsom ta gana gide kaipeng mix aba lumpung kami polko bisi khobjak under ompi blog aba aro sengtini kaisa joining program nana ne hne chini tebra matha actually sompinagar blog committee hoite adongrok sing phaika jara waris rok anelogi rupasi molsom sabdullah chairman depsadul jamatia senior leaders senior jamatia jorok jamatia abahke YTM ni olindra molsom gobangma abahai buron bodol ebong YTM ni jara warriors jotono dinor phalaka joining nana hane arabo ek somoya borok CPM tongmani CPM amala ga thanai 18 wa ga borok ta borok ungai borok BJP no সমর্থন খাইয়ে আরো এতদিন হাবি চলাতে BJP IPFT কিছুদিন সেকাং সালকেসে সেকাং borok যখন IPFT বাইখা IPFT বাইমান করে borok BJP ও থাকা BJP ও কয়েকদিন তঙ্গই তাও borok আরো তাই কোন আশা না করি জাখা borok নখা সময় ফাইমা হাই যিনি বুবাগারানি যে এমাং যে গ্রেটার ত্রিপুরালেন্ড aruni thansari je boya jini bubagarani je kobong thansa borok thansa wa borok khusingai hamjagai jini bubagarano logerina hnai thansani halongna tebo boskango langna hnai tebo mazbut tebo krak khane hnai borok bakha phiragai tabok jini tipramo thawa tini join khlaika ka borok tini join khaima bai tini aramu 13 family 22 17 family 40 voters agini soha ke bor aro tabo 17 family 41 voters that means aro agi hoyto sob sobai na aro BJP IPFT sokar gori tongmani bor krak tongmani tabuni tole tini je thaika bor abo tabo chini ke brahma thara sabang thaka thaka BJP kai 7 hoyta 8 poribar sumisi tongse ang koinai norok jara o longpung kamini ani molsom taku sok norok 7-8 poribar je tongmani norok bo phaisidi thamsan baro phaidi taisini jara gerikha takre burusa norok itaning no norok phaidi ti para mothabo ne borono kobo ga tini jara phainai borono sing aro jotono of biblok ti pramotha ni adong bubagra thamsa manjago jang সমর্থন থাকা আগে জং প্রথমত CPM থাকা তারপরে দাবরক আত্রক থাকা হলো কয়েকদিন সিকাঙ্গো জং BJP খা এরপর কাইসা আং ওয়ানসখা অজ BJP বো মুআনি নকপালা রাগলাক না নে ওয়ানসগৈ নাই লগে না আর্জেন্ট লিখে আং পার্টি নাসলাইকা বুবাগ্রা মানে মথানা হামজাগৈ আং মথাও 13 পরিবার খাই তিনি সমর্থন takuk haike nung bahai tini borok to tubui phaika ba nung bubagrani na hormungno hamjagei yapri sapaika bubagrani patio hai diba haike tabuk ti pressure lukurok kabang mano nung hai sijaya borok rok tongo oba hai dal bidal pati khai tongne rok no nung oba hai rok nale tini boba haike kokosana ni muchung nung hai tini bubagrani pana tolawa hai ke bubagrani patio phainani bagai ada abo khang bo sanam sumbo ang haikeno desa sisawe nai bubagrawa thamsa mane kaisa jago si joto si kangkai thamsa jaga tongna hinai wanso kangkai hai amai ke wanso ke phai kangkai ani dei ani khani bai ani sangni hambai rono japon hai kata khong ni tini boka mini tini umba haike bubagrani bana tolawa phaika ba bubagrani na hormungna hamjagi phaika longphung kami ta khong ni sinimo Choron Bahadur Morsong